Ini istorya, mapapadapit ini sa sarong malaban ng kagawad sa barangay. Por dahil nagkakarampanyahan da mga pangga, ining makagawad ini, pangaranan ta si konyan ini, si Pai Picoy. Si Pai Picoy alias Kulatoy. Ining si Pai Picoy alias Kulatoy, talagang pursigido siyang manggana ng kagawad sa barangay. Namamatangan inining kampanya. Sigan ikot-ikot sa sendang lugar. Dawa ararayo ng mga harong dinoduruman ng kaini. Arong kayan ang nagkakampanya. Matanga na mga pangga. Sige niya ang lakaw-lakaw. Sige niya ang libot-libot sa barangay ninda. Nakaduman siya sa sarong liblib na lugar. Sa sarong sulo-sulo lang pating harong. Sunaduman na niya. Naka-star duman sa sulo-sulong harong na ito. Sa sarong babaye. Balo ini. Ining naka-star ng ini duman sa harong mga tugang si konyan ini, si Manay Puring. Si Manay Puring alias Kurakding. Ngunyan matanga na nagduman si Pai Picoy alias Kulatoy, kakampanyahon niya ito. Ngunyan di pinadagos ni Manay Puring. Kagawad Picoy, dagos na tabi. No. Pinakapi pa daapati mga pangga ni Manay Puring si Pai Picoy duman sa harong. Araw kayan ka hospitable ang mga Bicolano, mga Pilipino. Araw kaya. Ngunyan tamatanga na baya mga pangga, nagdesisyon si Pai Picoy na duman na magturog muna. Saaga na siya mauli. Duman na siya maturog sa harong ni Manay Puring na balo. Ngunyan kan baging ito, si Manay Puring gayad kursunada. Ngunyan si Manay Puring purti da ang kunyan. Grabe na ang kakakayas. No. Banggi na maturog na da si Kagawad Picoy. Sabi da ni Manay Puring, Kagawad. Bago tabi ako Kagawad Karigos. Sabi ni Pai Picoy, Manay Puring, pasensya ka na tabi, dahil ta ka mapaunlahan, makagawad ako. Baga, kung ma-issue baga, kung ma-chismis, masakit na. Madungisan ang reputasyon ni Pai Picoy, makagawad pati, dahil magana iyan sa kagawad kung madudungisan ang reputasyon kaan. Mga piraminuto naman da mga pangga. Tumaram naman da si Manay Puring. Sabi ni Manay Puring, Kagawad. No. Mayo na akong kalson. Sabi ni Pai Picoy, day nga ni, tabi Manay Puring, Kagawad ako. Kung mayo ka ning kalson, sa aga tabakalan na ka. Nagtampurot na si Manay Puring. Taday da siya pinapaunrahan ni Pai Picoy, tama lang makagawad niya ni. Machichismisin na duman. Ngunyan, pagkaagad mga pangga, yun grabe da ang tampurot ni Manay Puring, taday na paunrahan ni Kagawad. Maahali na, mauli na da si Kagawad Picoy. Amay na amay da mga pangga, naglilimpya da si Manay Puring kan sayang tangkal, mabahog na siya ning urig. Mabahog na. Kaya taman siyang anayon, may ataman siyang pakal, ito mga barako, bagay aramin doon pakal, barako yan na urig, iyon sa mga nagmamanada, Habang naglilimpya da si Manay Puring kang urig mga tugang, mahali na da si Kagawad Picoy nga, Manay Puring, salamat tabi, sa mong pag-akomodar sa sakuya. Lugod man, day tabi nino paglingawan sa Mayo 9. Dawa. Si Manay Puring, dadayang girong-girong, makulog ang bote. Bot guide ni Manay Puring, dahil ka paminalayas. Kanakahali na da si Manay Puring, mga pangga, sakto daso atama ni Manay Puring na anayon, gusto na magpamanada. Gusto niya ng pamanadahan duman sa pakal so anayon niya, habo da ka sa pakal. Sige na, piling-piling. Sige na, piling-piling ka sa pakal. Sabi ni Manay Puring, kurakbang na nga ni dyan pakal, Ngani na, kwarta na ni. Kung umugbon baga ning mga 15 litson so anayon, kwarta na baga. At habo da ka supakal mga tugang na magkurakbang duman sa anayon. Sabi da ni Manay Puring, abaan ang pakal ini. Isis. Habang magkurakbang. Makagawad ka ama. Sabi ni Manay Puring, isis na pakal ka, habang mong magkulot. Makagawad ka?
gumana. Maman duman maboto. Pakalin. Ayan, thank you so much, Jerry Barameda, sa pagpadara kan istorya sa Facebook. Pagramdam ini po istorya sa nakat, ang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas, sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di ang hulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa na, dahil po sinasadya. Alright?